Presença sua santidade Papa ya Timor-Leste e hatinan rihundua ronulo resing hatne, halo mundo conhece tia Raidoben idane. Chefe Estado Maior General F. Fedeteli, Tenente General falo ratelaik ba jornalista sira, e a Quartel General Fatuhada Dili quarta-feira ne. Falor haktuir, ho visita sua santidade Papa Francisco e hatinan kotuk ma Timor-Leste, halo ema he mundo tomak, haten no comprova katak ema Timor e hafiar. Líder máximo da instituição FFDTL, hato assunto ne liga o amo papa, nebe hakoto na ninia jornada Morris e mundo ne, e haloron ronulo resingida fulang abril tinan rihundua ronulo resen lima, e ha Vaticano Roma, e hatuko hito da der 5 minuto tolnulo resen 5 horas Vaticano. Tamba ne, hanesan serani katolika, precisa haloração ba papa ne clamar, nunemos haloração ba papa fong, nebe sehili e tempo badak, atau nebele servis sarani katolika yang mundo tomak, ho fuang no doming, hanesan maktoban sua santidade Papa Francisco. A santidade Papa ne mai kawika ba ya ita ba emo pa mundo ni ang outro conhece ne comprova kata Timor ni fe alina Jerusalém hasa última despedida de ba ita ita ne chefe supremo ba ne ita sinti ba nasa si enfim vida mai ne ta hein kata kunia ya no maroma kunia patin ba taman ini pureza da alma pureza da alma nebe ita hein kata kunia ba sera belba aroma ba ita na fatin pada ita ne ita kuan nya mensagem ikus ba ita ne dia fua am bispo cardial até dia fua pela rolita dia mosi ita dia fua itu ale fatin itu ne masa suno bidu taka oração você não punya ita sinti ba ne ita ne Kurang masih kita nak bincang, jadi kita langsung susah masih kita ni gay kata kita nak main phone, kita share benefit kita kegiatan yang betul. Reportagem Melania Conceição, Televisão Timor Post. Janela informação ba emogoto, atau tem informação atual dia kliu, kita haluha, hane botão subscribe, like, halo comentário, no fahe tutang ba media sosial hotu.